Rwendo rwa kwingata ngavana kuuma itine ruri kiri katiba, na aria nindi mbunge ya kaunti ya Meru yonekanite ucokera mucibi jwa kwinga ngavana itine ria yeli nyuma ya mwaka muthiru itaali riu kwithira rikirema. Kaitene ka, mutongeria wa baria baingi ndani ya mbunge Evans Mawira Kaari niwe wikitie rwari ruu, MCA bakirirwe kuringa kura ntuku ya Jumatano, nabio ikaro bia mwingi kubwithika ntuku ya Jumatatu. Nindi kukioneka kethira MCA baba bakethira bakiringa kura ya kwana ya kwinga ngavana kana kwithira baimwonokia. Phineas Imana aina rwono ruu kiri arwa siasa. Insofar as the matter of impeachment of the governor of Meru. Nya mbere ya mwaka yumwe kuthira, ngavana Kawira Mwangaza nachoketwe karangone ni mbunge ya kaunti ya Meru. Kuri tariki 17 mweri jwa 10 mwaka jwa 2023, kwi ntuku ya Jumaine, mutongeria wa baria baingi ndene ya mbunge unwe Evans Mawira Karia nethirite aikakia rwaria mbere ya mbunge, akiendekeria ngavana Kawira Mwangaza kwebilia itine ta ngavana wa Meru. Mawira akiaria mbungene iu, nethire eterera kia itumi mwanja biria biutuma endekithia ngavana Kawira kwithira akiana bwa mbere buri utumiri bubui bwa kigina kia mwingi. Count number 1, misappropriation and misuse of county resources. The governor has grossly violated, among others, Articles 10, 73, 201, 226, 227, and 230 of the Constitution, Sections 8, 12, 13, 16, 17, and 35 of the Leadership and Integrity Act 2012, Sections 55 and 66 of the Public Procurement and Asset Disposal Act 2015, and Sections 45, subsection 2, and 46 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Bwa yaili, Kawira aorotwa ni kimenyano na wagi bwa mitugo imiega utongeriene. Count number 2, Honorable Speaker, nepotism and related unethical practices. The governor has grossly violated, among others, Articles 10, Articles 232, 235, and 236 of the Constitution, Sections 12, 17, and 24 of the Public Officer Ethics Act 2003, Sections 13, subsection 1B, F, subsections 16 and 24 of the Leadership and Integrity Act 2012, and Sections 55, 59, 59A, 60, 62, 63, 64, and 65. Thanga, kurumana na kuthia atongeria bangi, bwatuika bwa ya thatu. Count number 3, bullying, vilification, and demean other leaders. The governor, Her Excellency Kawira Mwangaza, has grossly violated, among others, 1, Articles 10, Articles 19, 28, 73, and 75, and 179 of the Constitution, Sections 9B, 19, and 24 of the Public Officer Ethics Act. Bwayana buri wandikani giutati na watho na kwiukia ngwiti ciakie thirikarine, kurega kwathikira koti bwibo ya tano kwa barabara ya mwingi riitwa ria Mukuruki, butuika bwa ya tantatu na bwa mwanja ni kuria utiya mbunge. Amwe na buu, Mawira augite ngavana Kawira aina kanya ka kwirita kalinkingo na njira ya ukinya mbere ya mbunge iu na kwithetera. Motion jukethira jwijite for real debate na nini, akethira ena kanya kawe, kethira akethira e tayari, nontu naru already agasavwa na accusations iria irio na evidence iria twi nacio, anenkerwe 7 days, nawe ikenda omba gwikurukira, na kethira akenda kuja kwi defend ndene ya mbunge iji, akethira akaribisha. Kumira aratukinyite nende rugendo rukario. Bwa mbere buru, muntu wenthe kuuma Meru ari na kanya ka kurita uge bwokie ukonia untu buu, ukurukira public participation kana kiuthurano kia mwingi, kana kinya no wethire akiandikaira clerk wa mbunge ya kaunti ya Meru na wikia mendekithia yakie. O clerk naraijanire public notice ya public participation, which means ugetera aki public participation ti gwita aria physically, ki venues iria iraejanirwe. Na araejanire no uthithie iria twitaga written submissions, ukaandika na njara eku kana ukataipa, ugacoka ugaikia that memorandum kiri county assembly office ya clerk. Assembly ibo bakaraga nthiguru na legal team, baka analyze maoni jonthe jakabanganwa ja for na against, na bagacoka bakabangania signature iria cionthe cia the participation form, email ikethwa cie downloaded, bakabangania, bakathithia iria bageta riu the move of the motion, bakara nthiguru, bakathithia report. ya public participation. Kenda nandi the mover ami include riu ntariki 26, that is on Wednesday next week, irio nandi the mover aka move motion yewe, acoke ae seconded i muntu uria ukumugwata mbaru. Nyuma buu, ngavana akethira akiewa kanya ka kwithetera, na no ethire akinyithakia mbunge ari we wengwa, kana atume wakiri okie. Etwe anenkanire defense yewe. Kana wakili owe anenkanire defense yewe. So, si lazima gavana ete physically? Ti lazima ete physically, no atume inya wakili ageta. Kana akenda no ete inya wengwa physically. Bobothira, bacokere rwaria ruu ringi, na barikia kura ciethire ikiringawa o wa Robore MCA, akethira akirungama na kuringa kura ikie. And process iu ethira, they go back to the debate now. Ba debate pros and cons cia mantu jaria jonthe bona au. Bathiria ku debate, riu bete riu baringe kura. Na aja wiji kura riu ya umwe kwa umwe. Ii. Tira ti secret ballot. Ti secret ballot, ii, na tira declaration. Nyuma ya uringi bwa kura, nende maabisa kuuma mbunge ya kaunti ya Meru bakethira bakirarakia ritho kathatine kenda kubangania na riboti ithira ikiandikawa ndene ya mathaa ya makai. Yeah, either ba vote yes, kwatuika governor akwa impeached, speaker aka declare akwa impeached, then they will burn the midnight oil. Speaker wa mbunge ya kaunti ya Meru akethira nindi akimenyethakia speaker wa mbunge ya Senate ukonie bura nindi mbunge ya kaunti ya Meru ithirite ikirwangama nabuo. So lazima ba prepare documents cionthe cia the whole process, na speaker athithie certificate ya impeachment ya governor, be forwarded to the speaker of the Senate by the following day. Riu, ngwithire nindi kila kia mbunge ya Senate, ara kinya yo ikethira ina ntuku intale kenda kwithira ikirita murungamo jwayo kumania na untu buu. So, au no kathita, immediate ntuku iria aka receive, obisi ya speaker ika receive. Ya Senate. Ya Senate ika receive. Immediately ntuku iu, yambirie gutara ntuku 10. So, speaker a convene. Kwethirwa bakethirwa be recess, through gazette notice, a convene an urgent sitting, ku communicate resolutions cia county assembly ya Meru. Yeah. Then from there, riu nandi baka decide, yeah, either it's committee way or the plenary. Na gwatuika ni committee way, bena 9 days. Gwatuika ni the plenary, at least maximum of 3 days. Riu tukamea Kawira is either impeached by the Senate or not impeached by the Senate. Ya yonthe yakethira yaekarika ndene ya ntuku inkai ciiyite, na muthiene we wengwa ukethira nindi ukimenya murungamo na mwerekera ni yuriku yuyongwa. Phineas Imana, Ngaro ya Siasa, Ndeto cia Weru.